Masalah buang sampah bukan pada tempatnya. Nyan mungkin karena tabeuet geutanyoe bak taharah. Mungkin lôn hana lôn cok dari taharah, dari taharah ka lheueh tabaca bunoe. Lôn cok dari nyang laén, la darara wa la dirara. Agama geutanyoe tidak boleh memelaratkan diri sendiri dan tidak boleh memelaratkan orang lain. Na bab dalam kitab fikih, beuh kulét pisang bak jalan. Nyan sikrek mantong kulét pisang. Tatiek bak jalan huköm jih hareuem. Karena kan yang namanya kulit pisang bisa terpeleset orang lain. Nyoe dibeudôh di ateueh masalah kulét pisang nyoe, polisi tidur. Hukum membuat polisi tidur di jalan haram. Kan cukup bangai geutanyoe ureuëng Aceh. Lheueh jipeuhabéh péng lé peumeurintah jipeugöt jalan ngon göt-göt, tajak peugöt polisi deungon alasan tajam that jipeuglông honda. Padum droe nyang tajam, kan tatampa awaknyan. Itu nyang meularang ureuëng laén. Nah, kira. Tidak boleh. Jangankan le brôh tabeuh bak teumpat nyang kon teumpat droe jih, kulét pisang mantong jih, apalagi polisi di situ.